agomba kubabaza bimwe bimwe ku bijanye n'ubuzima muri rusangi bwo muri iki gisagara mubayemo cyo muri Idaho. Twashitse dusanga hasi hera turakanguka mbere ubu n'ubufu bw'ubunyange bati umwanya time is money uya mwanya gusa wahoje kirenge mu kampuni ubundi babivuga ntumwanya n'amafaranga umwe n'amafaranga umaze kunyeza gusa kirenge mu kampuni. Nijaruhunga kuri Yagtech TV muri USA gisagara cha Boise Idaho mandishi matatu. Turi kumwe n'umutumire yitwa Samuel Kashindi, umuntu arambiye muri iki gisagara. Samuel, umeze gute? Twe turashima turakomeye, namwe? Tumeze neza, murakoze cyane. Hama turabashimiye cyane kuba mwitavye ko dukorana ikiganiro cy'uyu munsi. Agomba kubabaza bimwe bimwe ku bijanye n'ubuzima muri rusangi bwo muri iki gisagara mubayemo cyo muri Idaho. Muramaze imyaka 17 18 mumaze kubona impinduka iyihe kuva mushitse iyo myaka yose kugeza uno munsi mu buzima bwa misi yose? Usanzwe impinduka ni nini gose. Turavye ko twashinga mu 2007. Okay. Hari mu kwezi kwa 12. Sawa sawa. Umva kandi urabona impinduka ko imyaka igenda iraduka niko n'ibintu bigenda birahinduka. Bigenda birahinduka. Ivanye na technology iki. Turiko tugishanga kabisa ni muji nago wari umeze neza igisagara nyago cari kibereye. Okay. Nibi by'amasimu maboko ntigari bigwereye. Canke bashobora gufana na polisi warabana umuntu hamagati nageze ikibazo kuko benshi bakoresha isimu zo mu nzu. Ako buke hajaja nyine simu n'ubu abana ibintu byose bisigaye biri kuri kubwego rusa tuvuga ati kuverekanye n'inuzeye iterambere nini gose. Okay. Reka twisunge ku bijanye n'ihindagurika ry'ibihe. Turazi ko muri Afrika iwacu uko tuhazi siko muri ibi bihugu by'abazungu biteye imbere bimeze. Hariho ibihe bishika ugasanga igisagara cyose ubyutse mu gatondo ugasanga hose harera, mu birere birera, ku mazu hose harera. Akaba ari ibintu tutari dusanzwe tumenyereye mu bihugu byacu bya hariya Afrika. Mwebwe mwiyadapse gute kugira ngo mumenyere iryo hindagurika ry'ibihe? Murakoze cyane kutubaza ikibazo. Urabona ko akera bakubwira ati amaneje sindi kuntu bava mu Kirundi biragoye kuvuga. Bakunda kuvuga ngo amabarafu bazi nk'igiswahili n'ibintu tutatumenyereye. Kandi cya gihe cya kera twabyumva ko mu bazungu akunda kugwingizwa amaneje. Ariko urabona n'amaso nko ku video ni ibintu tutatumenyereye. Twashitse dusanga hasi hera turakanguka mbere ubu n'ubufu bw'ubunyange. Nibiki ibintu ngwini imvura yagize yahindutse mu kirere kiba ubufu bako bukanye bari bwinshi. Rero biterwa n'intuze n'ubukanye. Muri iyi myaka yose mu mazi mwoba mwibaza ko biterwa n'iki kugira ngo bishike igihe kigahinduka, ikirere kigahinduka uburyo bijya bintu bita amabarafu ari byo bisigara umenga byafashe uruhande, aho imvura yari kugwa akaba ari byo biva? We muri imyaka mu mazi experience umaze kugira experience y'ibi biterwa n'ikirere kwa bavuga ngo nko muri Afrika ari igihe igihe cy'izuba igihe cy'imvura. Rero ngahayo igihe cy'imvura nko muri Afrika ino hatagwa amabarafu. Umva n'ubukanye bwinshi babuhahe mu kirere ugaca butuma aho kugwa imvura hagwa amabarafu. Ariko n'imvura haurirwa ari igihe usanga yerene bikagwa bivanze n'imvura. None ko bikagwa kwanze mu makashagwa iki. None ko hariho ibiterwa bizirana n'ubukanye burenze, hakabaho n'ibindi biterwa bizirana n'ubukame burenze. Mugabo ko bavuze yuko iyo nk'ibyo bintu byaramutse bikorotse biba bigiye gufata umwanya waho imvura yari kugwa akaba ari byo bishobora kuba bifite ingaruka nziza cyangwa mbi gute ku bijyanye n'ibiterwa cyane cyane duse nk'imfungurwa ko dukunze kubona bikoroka mu mezi ya mu kw'icenda mu kw'icumi na rimwe. Ayo mezi yagutogeza mu kwa gatatu mu kwa kane. Twatuzi yuko muri ayo mezi menga mu Kirundi menga baragatasi sinda byibuka neza. None bifise akarusho akahe ku biterwa canke bishobora kugira ingaruka mbi ku biterwa gute?
Urakoze cyane kubana ico kibazo cyo tumenyereye kuri ibyo bite kuri ico gihe mu bazungu ayo mezi kanini ntibarima samezi yo kurima nk'abarundi bashasha bariko baraza muri iyi myaka ya vuba mwebwe nk'abasangwa mwamaze kwicara muzi akarere muzi iyo musaba imfashanyo iyo umuntu arwaye muzi aho muhamagara mubakira gute mubafasha gute nize mpanuro mubatekerera niyo mubakiriye mu minsi ya mbere bagishika muri kino gihugu. Urakoze cyane nk'abantu bashika ubu bavuga ko basanga abasangwa nka twebwe twamaze igihe kirekire kuko twebwe ko rose ibibazo tugishikanga kuko ururimi cya mbere nkarongo n'umuntu hamenyereye muvuga rumwe yakubwira ariko ntabwo tumaze imyaka 10 turabahanura mu nzira nyinshi cyo kwitwara muri kino gihugu bijanye n'amategeko cya mbere kwiga kubana n'abantu nga byo bakunda nibyo banka uko ico bokora kugira biteze imbere ikuru novuga cya mbere nakazi nta muntu mudakora kirese bikimuga n'ikimuga hari ubuzima ikuru rero tubigisha inzira umwangu uhuma n'udahuma. None kuri ico kijanye no gukora nk'umuntu aje ari mushasha ataramenya ururimi biramworohera kuronka uko yisumamwe muri iki gihugu kuronka akazi n'ibindi biramworohera ino ku muntu atavuga ururimi numva mu gihugu cy'Amerika ni igihugu cyiza cyane nibaraba ngo makuru uvuga ururimi kwaje kuri ururimi sikintu cyose kwiga hariho ubuzima bwaragenewe abantu bafise impapuro z'umutsindo runaka mu bisata runaka. None uyo muntu aje atazi ururimi akaba yifuza gukora mu gisata gishobora kumuhereza umushahara wisununuye gatoya numva ko bica bigorana. Aho vuza neza ni kibazo cyiza nibuka natwe tugishangaha twaje mu bihugu bivuga igifaransa benshi bari abanyeshuri cyangwa bafise ama diplome yabo ya universite mugabo bashingaha bababwira ati ibintu byanyu muzanye twavyemera cyane kuko n'ururimi ntugomba gwarego nawe ibyo tuvuga ntitwumvikana none we nzogwa akazi gute muri departement subira kwishuri utavuga n'abantu umva rero none bica biborohera gute none iyo aje hari nk'abantu baza bakuze batari busubire kuja kwiga kandi none abo nabo tuca tubashira mu mugwi w'ubuwe umaje ku umuntu aza kuze afise amashuri canke atsigeza yabo wize canke utize mugabo nta muntu atipfuza kugira iterambere. Urakoze cyane. None nk'uyo muntu tubashira mu migwi iyahe ino umuntu adakuze canke akiri muto kabakuze afite imyaka gukora nari ubuzi butarinde icyongereza nuko umuntu akoreka kurima singomba ngo ururimi ubatifata isuku kuzari muku noneho kurima haraboneka mukazi ko kurima sinshaka kuva mu kazi ko kurima ko harabuzi bwinshi bidasaba amashuri bakwereka gusa gutreninga bakwerekeza nk'ubuhe uduhe nk'uburorero kugira ngo n'abariko baratwumviriza bipfuza kuza muri iki gihugu tuvuge bazoze bafamaze kwaguka bamenya ati nshitse bivanye n'imyaka yiwanje nshobora gushikira mu kazi gahemba gutya nkazobaho gutya ari ubuzi tuvuga ati ubuzi ni bwinshi tuvuge nk'abantu bakora bo kubaga inka ingurube inkoko sahantu gena urekana ngo mfise amashuri naye bagenda bakwerekana kuya bafati dukora gufyatura amatafari kwapera kuvanga ivu n'amazi ni rero n'ubuzi bwino uko bumeze muri make baraguheza imyimenyerezo bakumenyereza nk'ikintu cindi bwino bafati ngawuza ntuze hasi shure ngo ugaradiwe bakwereka kuntu bakora rimwe kabiri gatatu naho umuntu ufite ubwenge wabibonye. None nko muri ico kiringo cindwi imwe bariko barakumenyereza akazi mbe baraguhemba canke uri kuri volonta kugira ngo uronke ubumenyi nawe bizogushoboze kugira ane kwinjira muri kajya kazi ufise ubumenyi bukwiye. Oya ino ni heza utanguye akazi gusa bati umwanya time is money uyamanya gusa wahoje kirenge mu kampuni yawe babivuga ntumwanya n'amafaranga umwe n'amafaranga umaze kunyeza gusikirenge mu kampuni ukamaza gusinya aho ntanga guhembwa rero ishira mutanga guhemba kuko wawaje kumba iyo training bikora uri ku masaha y'akazi mbe none uhembwa nande uhembwa n'uri ko kumenyereza muri ico gihe uhembwa uhembwa kuko by'akazi bafise ama departement ababajejwe byo guhemba bisata ababajejwe byo guhemba rero mva umumenyereza so guhemba na nyina afise igisata
kijejwe n'ibyo Wewe bahemba abantu icajejwe no kumenyereza abo bashasha baba baje ndi kumenyeza gusa mwishira hamwe nta bindi nyene abaguhemba abafise ukaba ufise ikibazo cyo guhemba ndahajya ngo ujye mu muryango ruguru cyane babazi jewe usanga kwigisha ko kuntu bakora akazi nuko rero novuga ubu ino kabisa hari ubuzi bwinshi butarenda amashuri gusaba inguvu kuko Imana yaturamenye ubwenge Imana yaturamenye ubwenge kuko y'amashuri si bya bose rero iyo bati hari ubuzi bw'amashuri gusa nta muntu umva isi yose ibiri hasi kabisa. Okay, turabashimiye ku kiganiro cyiza muduhaye, nizere neza no hanyuma nitwabatumira kugira ngo tugerageze kumenya amarangamutima y'iki gihugu ku bantu basanzwe ari bashasha bariko baraza n'abasangwa, naze ko muzokwitaba kamo mwongere muze kandi tuganire. Turabashimiye cyane, amatwari kumwe n'umutumire Samuel aka Kashindi mu mwene gihugu asanzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwari kumwe na Steven Ruhunga inyuma ya kamera. Turabashimiye cyane Yagtech TV, mugire umugoroba mwiza.